Gudde Mëtteg a wëllkomm am Energy Insight vun der Enovos. Haut beschäftege mer eis mat der Elektromobilitéit. Dir kaaft Iech gär en neien Auto oder hutt Iech een zougeluet? D'Statioun fir doheem hutt der schonn? An haut weise mir Iech wéi der kennt op den ëffentleche Statiounen ganz duerch d'Land lueden. Am Ament stinn méi wéi 275 Statiounen am ganze Land a bis 2020 wäerten der am Ganzen 800 sinn. Dir braucht also keng Angscht ze hunn, eng Kéier ouni Stroum fir Ären Auto hänken ze bleiwen. Fir déi ëffentlech Statioune kënnen ze benotzen, braucht Dir eng MK Chargy mat Enodrive Servicer drop. Är MK Chargy kennt der ganz einfach doheem online bestellen, an zwar op eshop.enovos.lu. Enovos proposéiert zwee verschidde Kaartemodeller, den InnoDrive Go an den InnoDrive Zen. Hei an der Animatioun gesitt Dir den Ënnerscheed vun deenen zwou Koarten. Am E-Shop vun der Enovos kennt Dir einfach de Produit auswielen deen der wëllt. Wann der äre Produit fonnt hutt, wéi ech elo a mengem Fall hei den InnoDrive Zen, einfach nach just de Modell vun ärem Auto aginn an ab an de Caddy domadder. Ech hu mech fir d'Postpaid-Versioun vun der Enovos entscheet, dem InnoDrive Zen. Bei dëser Formule gitt Är einfach de Verbrauch all Mount ofgerechent an Är kritt och eng detailléiert Rechnung. Elo wou mer wëssen wou mer déi Kaart hierkréien, giff ech virschloen mär testen dat einfach mol. Als éischte musse mer mol de Kabel aus der Mall eraushuelen. Da stieche mer en an den Auto an. An deen anere Stéck kënnt dann an d'Born. Bei der Chargy Born presentéiere mer eis Enodrive-Kaart. Mir wielen eis Prise aus, Stecker dran a fäerdeg. Dat war et an elo kann ech mäi Sport maache goen. Fäerdeg mam Sport an elo erklären ech iech dann och wéi et erëm erausgeholl gëtt. Ech presentéiere meng Kaart. Um Display sot der dann Fin de charge. Do kritt der och elo ugewisen wéivill dass der gelueden hutt. Dir huelt de Kabel eraus an dat war et. Wéi der gesitt, léif Communitéit, ass d'Lueden op den ëffentleche Statioune ganz einfach. Also keng Angscht beim Kaf vun engem Elektroauto, et si genuch Bornen am ganze Land. Braucht Dir nach weider Informatiounen iwwer Elektromobilitéit oder Lueden op den ëffentleche Statiounen? Rendez-vous op enovos.lu, hei fannt Dir all néideg Informatiounen. Dat war et vu mir mam Energy Insight vun der Enovos. Bis deemnächst, ciao!